Ha gudbin oo ku baro English wax ka yar hal daqiiqo. Call for me Siham. Call for me Siham. Igu wac Siham. I am coming. I am coming. Waan imaanayaa. What do you think? What do you think? Maxaad u malaynaysaa? Don't make excuses. Don't make excuses. Ha marmarsiyoonin. Excuse waa marmarsiyo. Drop me home. Drop me home. Igu deji guriga. Home waa guri. Let me see. Let me see. Aan arko. Use your brain. Use your brain. Isticmaal maskaxdaada. Brain waa maskax. Where are you from? Where are you from? Xageed ka timid? You look tired. You look tired. Waxaad u muuqataa qof daalan.